Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Nazair bin Abdullah. Dalam perkongsian kali ini teman-teman, saya akan kongsikan kepada Anda bagaimana cara kita membuat bonsai dengan menggunakan pokok bougainville ataupun lebih dikenali dengan pokok mengetas. Okey, teman-teman ya. Seperti biasa teman, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai ya. Jangan Anda skip ya, nanti Anda tertinggal tips-tips ataupun langkah-langkah yang perlu Anda ketahui bagaimana cara untuk Anda membuat pokok bougainville ataupun pokok bunga ini sebagai sebuah bonsai. Okey, pastikan terus mengikuti perkongsian saya. Okey, baiklah teman-teman, seperti yang kita ketahui teman, pokok bougainville ataupun pokok menggetas ini merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Ramai peminat-peminat ataupun penghobi bonsai teman membuat ataupun menjadikan pokok bougainville ini menjadi sebuah bonsai. Sudah pasti teman, sudah bonsai cantik menarik. Di samping teman, bukan saja pokok bougainville ini memiliki keistimewaan tertentu ya, dari segi bunganya berwarna-warni teman, bermacam-macam bunga dan bentuk bunga teman, saiz bunga dan juga keunikan daun teman pada beberapa jenis bougainville itu adalah antara kriteria yang menyebabkan peminat ataupun penghobi bonsai teman, penghobi dan juga peminat pokok bougainville ini menjadikan pokok bougainville ini sebagai bonsai mereka. Sudah pasti teman, bonsai mereka itu memang yang sangat cantik, indah dan menarik untuk dipandang teman, dan sudah pastinya akan bernilai tinggi nanti. Lebih lagi teman, pada musim pandemik COVID-19 ini, apabila Anda memiliki sebuah bonsai yang cantik, menarik dipandang teman, akan memberikan kesan, memberi ketenangan kepada jiwa kita teman. Baiklah teman ya. Seperti biasa, kita akan teruskan ke langkah-langkah yang seterusnya. Bagaimanakah cara untuk kita memproses pokok bougainville ini menjadi sebuah bonsai? InsyaAllah, teman-teman, teruskan bersama saya. Baiklah teman-teman ya, sebelum Anda membuat pokok bougainville itu menjadi sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai teman-teman, Anda perlu perhatikan hal-hal yang berikut. Okey, yang pertama teman-teman ya, pastikan Anda menggunakan pokok bougainville yang sudah sehat ya, itu semestinya. Dan pastikan Anda menggunakan pokok bougainville, kalau boleh teman, kalau bisa gunakan pokok bougainville yang cantik menarik ya, yang memiliki bunga yang cantik, itu semestinya. Okey. Dan kemudian teman, pastikan Anda menggunakan pokok bougainville yang seboleh-bolehnya teman sudah memiliki karakter ataupun bentuk-bentuk yang boleh kita jadikan sebagai buah bonsai. Contohnya teman, pokok Anda mestilah sudah mempunyai banyak cabang dan ranting sini. Ini kenapa teman? Ini akan memudahkan Anda untuk membuat sebuah bonsai, kerana bonsai memerlukan antara ciri-ciri ranting, cabang ataupun ranting yang banyak. Itu yang pertama teman. Lepas tu mempunyai bentuk batang ya, bentuk batang yang sudah berliuk-liuk sekiranya boleh. Okey. Lepas tu teman, pastikan pokok tersebut sejenis pokok yang sesuai teman-teman, sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai, dan pastikan pokok tersebut mempunyai daya tahan hidup yang mantap, iaitu teman, pokok tersebut pastikan pokok yang tahan hidupnya, tidak mudah mati. Okey. Oleh kerana pokok bunga kertas ini teman-teman merupakan salah satu jenis yang gampang hidupnya, gampang juga pengurusannya, jadi sangat sesuai. Dan pokok bunga kertas ini teman juga merupakan salah satu jenis pokok yang mempunyai karakter-karakter yang seperti saya sebut tadi, mempunyai cabang yang banyak dan juga ranting yang banyak tuan, dan juga akan mempunyai daun yang rimbun dan juga bunga yang rimbun. Dan pokok bougainville ini juga mempunyai kebolehan teman, dapat mengecilkan daun, dapat dikecilkan daun. Tetapi untuk membuat sebuah bonsai teman, sila pastikan seboleh-bolehnya teman cari sejenis pokok yang memiliki daun yang sedia kecil dan bunga yang sedia kecil. Contohnya teman, Anda boleh menggunakan pokok bougainville Singapore ya, ataupun Anda boleh menggunakan bougainville jenis pergata. Itu antara jenis pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas yang memiliki daun yang besar kecil dan juga bunga yang kecil. Dan penting juga teman, antara pokok-pokok itu adalah pokok yang memiliki cabang ataupun cepat tumbuh cabang-cabang ataupun ranting-ranting baru ya teman, kerana bonsai memerlukan sebuah pokok yang memiliki cabang yang banyak dan juga mempunyai ranting yang banyak. Itu adalah merupakan ciri-ciri penting ya teman kepada sebuah pokok yang Anda ingin jadikan sebuah bonsai. Dan pokok Singapore, bougainville Singapore, bougainville variegata merupakan salah satu jenis pokok dan juga pokok bougainville jenis ini ya teman,
merupakan beberapa jenis pokok yang sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan kemudian insyaAllah akan menjadi bonsai. Okey. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan ke langkah yang pertama. Sebelum anda membuat pokok bougainville anda menjadi sebuah bonsai, pastikan anda mengikuti langkah-langkah tersebut nanti. Okey. Pertama teman, apa yang kita perlu lakukan adalah kita akan melakukan pemangkasan daun dulu. Okey, kita akan melakukan pemangkasan daun. Okey, lepas tu kita akan ke step yang seterusnya. Okey, kita lakukan pemangkasan daun dahulu. Okey, di sini teman-teman hanya perlu menyediakan gunting ya untuk kita melakukan pemangkasan daun. Okey, baiklah teman-teman. Sekarang kita sudah selesai melakukan pemangkasan atau pruning daun teman. Sekarang sudah dapat melihat dengan jelas teman bagaimana keadaan cabang-cabang yang terdapat pada pokok bougainville kita ni ya. Kita dah nampak ya dengan jelas bagaimana keadaan cabang-cabang yang terdapat pada pokok bougainville kita ni. Okey, sekarang teman-teman apa yang kita perlu lakukan? Langkah kedua adalah teman, kita akan pruning atau pangkas dulu cabang-cabang ataupun ranting-ranting yang kita tidak perlukan ya. Itu adalah langkah kedua. Okey, sekarang kita pruning dulu ya. Kenapa kita perlu memangkas cabang-cabang yang kecil ataupun ranting-ranting kecil teman? Ini adalah memudahkan untuk kita melakukan proses pengawatan nanti teman, iaitu proses kita membentuk ya, membentuk gerak dasar ataupun gerak asas pada cabang ini nanti ya. Itu adalah tujuan mengapa kita perlu melakukan pemangkasan ataupun pemotongan pada ranting kecil ataupun cabang-cabang kecil, untuk memudahkan kita membentuk arah-arah pada cabang-cabang ini nanti. Okey. Okey, baiklah teman, sekarang kita sudah selesai melakukan pemangkasan pada cabang dan ranting-ranting yang kecil-kecil ya teman. Sekarang kita ke proses seterusnya ya. Okey, baiklah teman-teman, sekarang kita ke proses yang ketiga, iaitu proses pengawatan ataupun pendawaian. Proses ini bertujuan ialah teman untuk membentuk gerak-gerak dasar kepada cabang-cabang pokok bougainville kita ni. Di mana ke arah kita nak layukkan ataupun bentukkan cabang-cabang pokok bougainville kita ni ya. Okey. Untuk melakukan pengawatan ataupun pendawaian ini adalah teman bertujuan untuk ya membentuk gerak dasar pada cabang-cabang pokok bougainville kita ini. Ini kita lakukan apabila kita ingin membuat pokok bougainville kita menjadi sebuah bonsai ya teman, itu ya. Itu adalah tujuan sebenarnya. Apabila kita ingin membuatkan pokok bougainville kita sini sebagai sebuah bonsai, itu adalah tujuan utamanya. Dan kita melakukan pengawatan itu untuk membantu ya, untuk membantu memudahkan kita membentuk gerak dasar pada cabang-cabang pokok bougainville kita ini. Okey. Satu teman-teman, tipsnya apabila anda ingin melakukan pengawatan pada cabang ataupun ranting pokok bougainville kita ini teman, pastikan anda menggunakan dawai khas teman ya. Dawai aluminium ya. Ini adalah khas untuk kita mengawat cabang-cabang daripada pokok bougainville ini. Terdapat dua jenis teman, dan juga ada yang berwarna agak kehitaman teman juga ya. Dan dia memiliki beberapa jenis saiz di mana ini tergantung kepada berapa besar cabang yang anda perlu bentukkan nanti ya. Sekiranya semakin besar cabang ya teman, anda boleh menggunakan dawai yang lebih besar ya. Ini tergantung kepada saiz cabang yang anda akan bentuk. Okey. Semasa pengawatan apa yang penting teman-teman ya, jangan anda melilit terlalu ketat ya. Sekiranya anda melilit terlalu ketat, ini boleh mengakibatkan cabang pokok anda ini akan tercekik nanti ya. Jadi mungkin makanan nanti tidak akan dapat disalur ke ujung-ujung cabang ini kerana anda melilit terlalu ketat. Jadi longgarkan sikit. Okey, sederhana. Jangan terlalu longgar juga, sederhana. Okey.
kita boleh menggunakan selilitan saja teman ya. Untuk tips melilit ya teman, Anda boleh saja sama ada Anda melilit ke arah kanan ataupun Anda melilit ke arah kiri. Ini tergantung kepada keselesaan Anda sendiri ya teman. Yang penting Anda dapat melilit cabang-cabang ke mana arah yang Anda ingin bentukkan ya, itu yang penting. Yang penting teman ingat ya, pastikan Anda membentuk bentuk piramid ataupun segitiga ya teman, ataupun bentuk bayung ya teman. Itu adalah bentuk mesti ada pada pokok bonsai Anda, bentuk segitiga ya. Itu bentuk, itu yang penting ya. Ingat itu yang penting, bentuk piramid. Dan yang penting lagi teman, sila pastikan cabang Anda tidak berlapis-lapis ya, tidak berlapis-lapis. Pastikan dia berselang-seli ya, berselang-seli. Itu yang penting sekali. Nanti kita akan programkan, kita akan buat macam ni ya teman. Di suatu masa kita akan mengganti dengan pot yang baru. Ini kita masih menggunakan pot yang sementara, ini pot plastik ke mana? Okey. Mungkin kita akan mencetak ke mana? Pokok ni, penamaan cabang pokok ini nanti ya. Okey, kita mula melilit dulu ya. Ingat ya teman, jangan melilit terlalu ketat ya. Sekiranya dawat itu tidak cukup kuat ya teman, Anda boleh menambah lagi, mendouble ya teman, doublekan dawat itu ya.
Baiklah teman-teman ya, sekarang kita ke proses seterusnya, yaitu proses membentuk gerak dasar pada cabang-cabang pokok bougainville kita ni. Okey. Ingat teman-teman, ingat penting ya, pastikan cabang teman tidak berlapis ya, pastikan keadaan berselang-seli. Macam ni, ada satu, sini ada satu ya, tidak bertimpa-timpa ya, selang-seli. Ini mahkota nanti teman di atas, ingat bentuk segitiga ya. Jadi kita bentuk bagian bawah dulu. Untuk cabang bagian bawah, teman-teman ya, seboleh-bolehnya cuba gunakan cabang yang agak besar ya. Kerana kita mengikut keadaan semula jadi, memang cabang yang bagian bawah adalah cabang yang lebih besar daripada cabang yang atas. Jadi kita melihat keadaan pokok kita bagaimana teman, itu tidak lebih besar. Okey. Kita bentuk dulu ya. Seboleh-bolehnya kita gunakan cabang yang lebih besar untuk bagian bawah. Usahakan anda untuk membentuk cabang kelihatan lebih bengkok ke bawah ya teman, kerana di alam semula jadinya apabila pokok itu sudah berunsur tua ya teman, sudah lama tumbuh ya, sudah pasti keadaan cabangnya akan nampak melentuk ke bawah nanti ya. Okey, jadi kita usahakan untuk bentuk ke bawah. Okey, teman, kita dah selesai melakukan membuat bentuk gerak dasar ya teman pada pokok bougainville kita. Ini ada gerak dasar ya teman, atau gerak asas ya. Ini gerak dasar nampak teman, mesti ada bentuk segitiga ya. Dan okey. Kita pusing pun mesti ada juga bentuk segitiga ya. Ke mana arah mesti akan wujud bentuk segitiga. Itu yang penting teman ya, kerana bonsai memerlukan bentuk segitiga. Itu adalah ciri-ciri utama. Tidak kira teman sama ada segitiga di tengah-tengah, sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Yang penting ada bentuk segitiga. Nampak bagaimana ya? Hasilkan walaupun kita pusing-pusing, masih juga dalam bentuk segitiga. InsyaAllah nanti sini akan tumbuh lagi, juga akan tumbuh cabang baru, akan mengisi luar ini ya. Nampak ada ruang kan? Sini ada ruang, sini ada ruang, sini juga ada ruang. Jadi yang penting cabang kita tidak berlapis-lapis ya, semua ada ruang. Itu adalah sifat-sifat ataupun ciri asasnya dan bentuk sebuah bonsai. Okey. Baiklah teman, sekarang teman kita sudah selesai melakukan dari pemangkasan tadi ya, pemangkasan daun, lepas tu kita melakukan pemangkasan ranting dan cabang, lepas tu kita melakukan pengawatan atau pendawaian. Teman, sekarang kita ke langkah seterusnya. Okey. Untuk membantu bonsai kita menjadi subur teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita akan menambah sedikit teman-teman perangsang untuk menyubur ya, untuk menyubur pokok bougainville kita ini nanti, agar supaya tunas-tunas baru ataupun pucuk-pucuk baru teman cepat tumbuh ya. Kita akan keluarkan sedikit media tanam yang lama ni, kita masukkan sedikit dengan media tanam baru nanti. Okey, untuk media tanam teman-teman ya, anda boleh menggunakan pupuk kompos atau pupuk kandang ya. Ini terpulang kepada anda ya teman, apa yang anda mudah dapatkan anda boleh saja gunakan. Yang penting pastikan media tanam tersebut adalah jenis media tanam yang bersikap poros dan gembur ya teman. Ini adalah sangat membantu teman. Okey, kita keluarkan dulu. Baik teman, sekarang kita akan masukkan media tanam ini ke dalam pot ya.
padatkan sedikit ya teman. Oke, langkah seterusnya ya teman, kita siram ya. Kita siram dengan menggunakan air pada tanami. Pastikan ya basah 100% teman-teman ya. Sebelum itu teman, sebelum kita melakukan penyiraman, kita tambah sedikit baja organik ini ya. Ini adalah baja najis ayam ya teman. Kita tidak perlu menggunakan terlalu banyak. Cukupnya aja ya teman ya. Cukuplah untuk size seperti kita sebesar ini. Letak katanya, oke. Oke. Oke, sekarang kita siram dulu ya. Oke, baiklah teman ya, apabila kita sudah selesai melakukan proses demi proses tadi teman, dan sehingga sampai ke peringkat ini, apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah teman, kita akan melakukan perawatan seterusnya kepada pokok bougainville ini ya, yaitu perawatan dari segi penyiraman kita ya, dari segi pemupukan kita nanti, dan juga dari segi penyinaran matahari ya, pencahayaannya. Pastikan ada lepas ini teman, letakkan pokok bougainville ini di tempat lapang teman, tempat lapang ya, supaya pokok bougainville ini nanti mendapat memperolehi sinaran matahari yang secukupnya. Paling kurang teman ya, satu hari itu dari pagi sampai ke sore, pastikan ia mendapat 70 hingga ke 80% cahaya matahari. Ini akan sangat membantu teman, membantu cepatnya tumbuh tunas baru nanti. Ingat ya, jangan meletakkan di tempat redup, karena kita tidak melakukan pemangkasan akar pada pokok bougainville kita. Cuma kita melakukan pemangkasan pada ranting dan cabang dan daun saja. Ini tidak menjadi masalah teman, apabila kita meletakkan pokok bougainville kita ini di tempat lapang yang terkena pancaran sinaran matahari secara langsung. Ini sangat membantu teman. Pastikan Anda meletakkan pokok bougainville ini nanti di kawasan yang terkena sinaran cahaya matahari langsung. Oke. Baiklah teman, saya rasa cukup sampai setengah ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Baiklah teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian pada saya pada kali ini memberi manfaat kepada Anda, atau temannya Anda seorang penghinat ataupun penghobi pokok bougainville ataupun bunga kertas untuk dijadikan sebagai bahan bonsai, saya mengharap ya teman, dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, sedikit sebanyak dapat memberi info ataupun panduan kepada Anda untuk membuat, atau apakah cara dan teknik yang Anda boleh lakukan untuk Anda membuat pokok bougainville Anda ataupun pokok bunga kertas Anda menjadi sebuah bonsai. Ya, insyaAllah akan menjadi sebuah bonsai satu hari nanti yang cantik dan menarik. Baiklah teman-teman, bagi Anda yang belum subscribe itu, silalah subscribe ya teman-teman ya, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaat yang tadi. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu ya teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu akan gampang, gratis dan mudah. Okey. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda mempunyai cadangan ataupun pertanyaan ya teman-teman, tulis di ruangan komen ya, insyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda.
Teman, setakat ini dulu. Seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai jumpa kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Teman, sekian dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini. InsyaAllah nanti saya akan doakan kepada anda bagaimana akan perkembangan pokok umbit kita dia setelah tumbuh daun dan bunga nanti. InsyaAllah teman. Assalamualaikum. Salam bonsai. Bye bye.